Mootichuyi baxantinoe roduuwi, amuwi, annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Maganu kaa'leenna soqqamaasinete loosi aana Maganu qaali giddo hananfoommo xiinxallonke sa'u yannara tonnikkita xiinxallinoommotanna techo tonaamitikkita la'neemmota qaagginanni yine ammanneemmo. Techo tonaamitinke xiinxallo birxichi Iyyerusalamete usurama yitaawotenna Phaawuloosi heeshsho aana la'neemmota ikkitawo yaate. Tenne xiinxallo ane ledo assate roduu Paaster Beyyene Baraasihu Kanaadu Edmenteni katami ane ledo noota anino Wodiidi Kooriyara Deegu yinanni katamira hee're ki'ne ledo Maganu qixxeessino tenne kaayyo yanna adhineemmo yaate. Miteekke xaa geeshsha noo xiinxallubba afidhinoyikkiri heedhiniro Feesbuukete hattonino Telegiraamete aana afi'ra dandiinanni yaate. Mootichu fajjoyi tenne xiinxallo xawinse seekkine egensiinseemmoha ikkeenna alba qolle yaate. Xaara Feesbuukete teesso Beyyene Ataara yaanno su'minni assiniro afidhinanni. Telegiraameteno duuchu roduuwi millisay noo daafo afidhinanni yine ammanneemmo. Kayinnilla xawo assine alba qolle shiqinsheemmota egensiinseemmota xawisa hasi'neemmo. Techo Iyyerusalamete usurama yaanno birxichi aana assineemmo xiinxallonkera qummeessa ikkitawota Maganu qaali base afi'neemmohu soqqamaasinete looso hawaariyaatete looso lemina sasetenna tonaa mitete aana ikkawo. Hakkoye nabbawankera albaanni Mootichu addi asse tenne xiinxallo maassi'raanke gede Paaster Beyyene huuccatto assaanke. Paaster Beyyene ledo xaloote assi'neemmo. Maganonke Annanke kalaqaanchonke danikkinni kalaqoottonkehu beettikki Yesuusi Kiristoosi mundeenni woxxoottonkehu ate anfammora illenke fanoottohu woloota egensiinsammora ninke cubbaataamma dooroottonkehu galatu ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko. Ameen. Tenne cubbaataame alame aana hee'neemmote doogo leellishaankeha qaalekki yoottonke daafira irko ikkaankeha qaalekki yoottonke daafira galaxxineemmo. Ameen. Konne qaalekki xa ayyaanunni tsaafaminoha qaalekki mitteenni la'neemmo wote ati mereeronke ikkite ayyaanikkinni qaalekki ati rosiisattonkera ninketano ayyaanaame ille fanattonkera huucci'neemmo. Ninke xa tenne sokka haa'ne dangoommore addi assite ayyaanikki ikkisattora tenne sokka macciishshitawo baala macciishshitawore baala ati Maganu addi assite maassi'rattoranna qaalekki xawisattonsara huucci'neemmo. Huuccattonke macciishshootto daafira galaxxineemmohe Mootichu Yesuusi Kiristoosi su'minni. Ameen. Paaster Mootichu maassi'rohe. Techo tonaa mitikki xiinxallonke aana Phaawuloosi Iyyerusalamete usuraminotaati bayira assine la'neemmohuna sa'u xiinxallonke aana kayinsummonte gede Phaawuloosi Iyyerusalamete iilla hasi're afayi hee're harinota roduuwuno hadhooti yite huuccitayi heedheenna harinota anfoommo. Harasi kaimino lame ikkinotaati Maganu qaali kulankehu. Hakkuno mittu hakkiicho noo roduuwira kaa'lo haa're qarransa tirate, layinkihuno hakkiicho noo beetekiristiyaane ledo mittimma kalaqate hasattootina. Hanni tenne hedo giddo umo assite Paaster Phaawuloosi harayi hee'rei Iyyerusalamete beetekiristiyaanete murroota xaadasi aananna hakko qarqarira noo hedo kayisattonke. Wona yitte gede Phaawuloosi Yerusaalame hari wote ikkaa yee hedinokkire dikkino. Afe no. Isino umisi ayyaanu afe no, ani Yerusaalame harayi noommo, hakko ikkaari maatiro diafoommo ikkina ayyaanu kayinni Yerusaalame harittoro usuramatto yaanni kulayi nooe. Ani kayi Yesuusi daafira usuramate reyaate nafa lubbo'ya lowo geeshsha dikookkiseemmo, mullare asse kiireemmo yee coyi'nota tenne la'nummo yaate. Roduuwuno hadhooti Tiyoosi hakkuyi aana Agaboosi yinanni masaalaanchi Phaawuloosita hiitosi togo asse amade seeda hiito hallo usudhaate amade tenne hiitowanni Yerusaalamete togo ikke usuramawo yee hatto hiito aanasi xaaxirita hadhooti hakkiichira Yerusaalame hadhooti yite ledosi noori roduuwu lowo geya wi'litayi kulteennasi, ayi ani mayiraati ki'ne wi'litinanni? Aneha kaajjado wodana'ya togo assitine waajjishiishshinayihu daafursinannihu mayiraati? Ani Yesuusira usuramate calla agurranna reyote nafa qixxaawoommoho yee coyi'notaati la'noommohu. Hakkuyi gedensaanni hakka mari. Hakka marihu gedensaanni roduuwu ledo xaadi, beetekiristaane gashshitaari ledono xaadi. Xa hakkooti iso sokkurino noona hakkurira loosi gara kulateeti hasiisaahu. Hakko mare roduuwu ledo xaade Maganu assire baala, Maganu dagate mereero assi xagge baala ikki darga ikkihorichino haaruri ikkiyorino Maganu loosiyoti xagge no, lubbo haggeyo qarru no, konne baala seekke kulinsa yaate. Hakkuyi gedensaanni insa mayyitu mittore kultiyosiri no. Xa ate daafira koye danchare coyi'nayi hee'noyi lawonke, coyi'noyirichino coyi'nayi duduwuno duduwamayi no ate daafira. Phaawuloosi Muse higge ayirrissinoonte, mannu barcimoonke yaanni, ooso'ne barcimissinoonte yaanni, higgeno agartinoonte yaanni tamaarsiisanni no yitine yite dagate daafira coyidhanni noona Ayihudootu qarra kalaqqahera dandiitanno yite kultinosi yaate. Phaawuloosi kayinni barcuntinoonte dino. Isi yiinohu maati? Barcumano barcuma hoogano gatote aana leddaarino mittino dinaffitaari. Barcummoyi daafira digantayi, barcuma hongoyi daafira diba'nayi. Gatote ledolla mitte amadama yote ayino barcimeenna gidde dinosi. Isi umisi Ximootewoosi barcinshiishino yaate. Kayinni hattone dudumbaanni hee'noonni yitu gedensaanni mittore maltiyosiri. Xa ninkewa shoolu manni no. Xa tenne timirte haa'noyihu xaani yoemmota anfayihu hawaariyaatete looso lemiina mitte tonaa leete jammare lemiina leete no geeshsha nooha la'nirooti yaate. Na xa ninke mereero xa iso seejjitanni yaate Phaawuloosi assaare kultayi. Xa ninke mereero shoolu manchi no. Xano afidhinori. Hatti xano mayyitaate Naaziraawe ikkitateeti. Naaziraawete yaa umo dimeexisaareeti. Woyinete woyim xajjete diaggaareeti yaate. Na mittere xa'niteyori no. Hakkuri xa'niteyonsari ikkiro kawiichi kayise kawiichi geeshsha degerana kageeshshi geeshsha umo dimeexxineemmo yite xa'niteyori no yaate. Hakku barri goofa wote umonsa meexxitawo yaate. Xanonsa barri kageeshshi jammare kageeshshi geeshsha kawiichi kayinse kageeshshi geeshsha umo dimeexxineemmo yaate. Xanona hakku barri iilla wote xanonsa goofu yaate umonsa meexxitawo yaate. Xa ati Muse higge dasiissa yoottokkita affaa gede woxe kaffalte konne shoolenka manna umo meedisiisi. Ate ano umokki meexxi, hakkuyi gedensa ati keeraaphi yite kultusi yaate. Mayyaate keeraaphi yaanno qaali nitsa yaanno qaali mittichu Ayihudaawe ikkinohu Ahazaabete katama dagate katama hare dayiro beetekiristiyaane deao hayishire aagintaaweeti eahu yaate. Xuriyoohu gede assine kiirrayi daafira battaamo ikkiyo baeo yaate. Ahizaabete katama hare dayino daafira hakkuyira isino tini hari katama baala Ahizaabete ikkiteyo daafira dagayita ikkiteyo daafira beete maqidese Ayihudoota eahu umisi keeraa'mihu gedensaanni hattote malteenna Phaawuloosi insa yitu gede hakkoye shoolu mannino meexxi Phaawuloosino umosi meexxi lamala barra wo'ma hatto ikke keeshsho yaate. Xa togo yineemmo wote Phaawuloosi timirte aana assinoonni araaru dino. Ati tenne yoottota aguri yinoonni. Mitteno timirtesi aguriyori dino. Timirtesi isiti mitte. Muse woga agaratenninna barcumate digantae gata Yesuusinni callaati yino timirte xaano disoorri. Kuni manni maleennano hattee disoorri. Hatti noo gedeenni heedheenna xa budu no yaate. Budu Maganu qaale lakkisaa hoogiro buda ayirrinsiro qarru dino. Baala daga uminsa bude afidhino. Sidaamu umisi bude afi'rino, Wolayittu umisi bude afi'rino. Maganu qaale calla kisaakkiwa ikkaa wote bude ayirrisate hasiisanno. Hakkoyeta Ayihudete bude ayirrisi assino ikkina Maganu qaali kisamikkinni hakkoye insa yitoa assiyaate እና umosi meexxi lamala barra wo'ma agari insano raassitu yaate. Phaawuloosi mittore yinorichi no. አንደኛ umi Qorontoosi umi Qorontoosi honsenna lemote la'niro Ayihudootu Ayihudoota xaqqamammora Ayihudaawe ikkummo yaa Ayihudaawootu ledo Ayihudaawe ikkummo maa qarri hakkoye manna lambe hee'noonni bude agarre wongeela sabbakate yaate. Ani noommowiinni milli ani yeemmoti likkete hakkiichinni millino diyeemmo dina. Maganu qaale lakkisaakkiha ikkiro wona diaffeemmo noonnire galagalle la'niro ikkaatino mittiri yaate. Umo meexxino marcho giddaasa Maganu qaale abbaardino. Dimeexxeemmo kayinni yiiro hatte Ayihudootu beete maqidaseno deawa isi yaannotano dimacciishshitaasi hakkiichinni kae umo meexxino yaate. Tenneeti xa yannate geeshsha xa umi kifile kultaankehu Yerusaalamete ikkiri xaa geeshsha konneeti. Paaster Mootichu Maasterohe lowo geya dancha hedooti kayisoottonkehu baxantinoi daa''ataanonkenna macciishshaanonke kowiicho mitto guma coye la'neemmohu kaphu duduwi mageeshshi geya qarra kalaqaataati la'neemmohu. Phaawuloosi yiinokkita yiino yine woy kayinni isi yiinota aanaho lendenna bedeende hasaambayi woyite kalaqamino qarra kowiicho la'neemmona addi assine tewono hakkoye ninke mereero mageeshshi geya nooro buuxe la''a hasiissanno yaate. Xaa yannara daganke mereerono ikkiro lowo geya maalalsiisawo daninni social media yinanniha Facebookeoo woleoono horonsi'rate kaayyo dagganni no. Tini kaayyo kayinni mitto coye nookkire no, noore kayinni tonne ero lemoo ero bedeende kaphu duduwo harisatenna hakkuyinni ledono amadame lowo qarra dagate giddo kalaqate looso loossanni noota la'neemmo daafo macciishshineemmoricho halaalinta isi kuni konneeti yine beeriyu manni gede ayyaanaamono ikko dagate giddo noo coye buuxa hasiissaanketa la'neemmo yaate. Paaster layinki xa'mo'ya kayiseemmohu Phaawuloosi Yerusaalame dayihu gedensaanni umo massagaanote ledo hasaawinota insa ledo yanna adhinota la'neemmona hakkuyinni sufe kayinni qarru cancu kalaqaminota katamu qarru giddo uwinota la'neemmona hanni hakku beetekiristiyaanete woyim beete meqdesete giddo ikki canci maatiro xawisse kulattonke። እሺ እንግዲህ xa tenne kuneemmo qarri iillaho yine agarrayi hee'noonni qarri iillayi noose yaate xa. Lamala barra agarate hasiisawo keeraa'mate wona yuummo'ne gede dagate katama Ahizaabete katama hare dayino daafira wonata umo meexxi noo daafira hakkoye assirihu gedensaanni Ayihudootu budi lamala barra keeshshateeti hasiisansahu. Hasiisannosi yaanno daafira lamala barra wo'ma keeshsho yaate lamalu barri gedensaanni Ayihudootu beete meqdese mare eino. Hakko ei wote kassasamino Phaawuloosi. Hatte Ayihudete beete meqdese gashshitaari lowo silxaane afidhinoreeti. Kunni albaanni Yesuusa nafa kassasse shiishiishshinori insaati. Lowo silxaane afidhinoreeti. Hayimaanootu silxaane yaate. እና mayyite kassassawo kuni manchi daga higge konne darga yaa beete maqdese umose insara beete maqdesera Maganu alee assite la'aate yaate. Hizbeno higgeno konne dargano baala mishayi kisayi xonanni waaga afi'noho yaanna anfoommo. Darguyi darga haranni hizbe konne bushare tamaarsiisaho yite kassasseyo yaate mitte seeji. Layikkiti wole Girikoota Ayihudoota ikkitinokki manna beetekiristaane eessaho yite kassasseyo yaate. Ayihudoota ikkinokki manna Phaawuloosi beetekiristaane eesseyoni mamii daggute tini kisse yinanni wote Efesooni dangohu mittichu Xirofimoosi yinanni manchi Phaawuloosi ledo leellino. Efesooni Ahizaabete yaate katamaati yaate. Ayihudawicha ikkinokki mancho Phaawuloosi ledo kawanna ka'a higanna affino daafira Phaawuloosi konne Ayihudawe ikkinokki mancho beetekiristaane beete maqdese eessikki digatino yite kassassino yaate. Xa ninkera xa noo hee'noommo mannira beete maqdese eero isi makkawo yineeti la'neemmo xa noo la'neemmote. Insa higgera kayinni beete maqdese beehehu girgiddu hakkuyi aana seekkine xawinse tsaanfoonni. Ayihudawe ikkinokkihu kawiichinni saakki gede ko huxxa sae haraakki gede huxxuno yaate mereero beete maqdesete gibbe giddo hakko huxxa sae Ayihudawe ikkinokkihu beete maqdesete giddora eiro riyaanno kinchu ganneshina kinchu ganneshina ከባድ ወንጀል ከባድ hakkiichinni Phaawuloos kaatte afiyoo daafira insara higge afiyoo Ayihudawicha ikkiyo daafira no likke hakko manchi ledo Xirofimoosi ledo gobba leello ikkina beete maqdese dabbiyo abbikki digateyo yine hendeeti xa kassansayi hee'noonnihu yaate. Daga higge baala konne darga baala giwaaho kunni dargi daafira hizbe daafira higgete daafira bushare tamaarsiisaho yine kassansoyi Girikaawicha Ayihudawe ikkinokkiha beete Maganu mine beetekiristaane beete maqdese eessiyo yine kassansoonni yaate. Phaawuloos kayi lamenka diassino. Kaphuyi kassansoonni. Na hakkuyi gedensaanni Phaawuloosi kaphuyi kassante shitasira heddino. Shitasira heddino. Hattee macciishshe shalaqichu Dodayi mare hakko amade Phaawuloosi manna hoole isi amade angasi usure wottadarootu gibbe haare harino yaate. እና ወታደሮቱ ግቤ haare harino hakkicho hakkicho wottadarootu gibbe mariu gedensaanni makkiro gedensaa hasaambeemmona xa wottadarootu gibbe haare harino yaate. Wona hiitto gede kaphu duduwi bushaho. Duduwu urde shitaahura aleenniiti. Urde bushate urde. Lowo manna guddaate. Duduwu kayi urdete aliidi. Kaphu duduwi yaate. Ikkeyokkiricho ille affeyokkiricho macca macciishshiteyokkiha ikkeyoho yine coyira keeraancho mundee dunate iillishshaate yaate. Mundee kayi Maganu albaanni mannu mundee ayirriteyote Maganu manna danisi kalaqiyo daafira mannisi mundee lowo geya ayirriteyote yaate. Kaphunni mannu mundee du'namate dandiitawo yaate. Na ise kaphunni coyira agurranna anfoonniha nafa muddama hoongiro isima ikkaaho. Macca macciishshiteyoha nafa macciishshinoonnikkiha agurranna macciishshinoonniha nafa ille la'eyoha nafa woleho xaqqamaakkihanna woleho goddaasakkiro mayira dudumbayi ha'nayi? Hasiisaahura kullo ikkina maati dudumbayi ha'nayi mikinaati? Xa techo noo qarri konneeti. Shiimare macciishshihu lede tsaafawo aana lede tsaafawo yaate. Mito mito wote macciishshiyokkiha tsaafawo woy macciishshiyoha lede tsaafawo hakkuyinni ka'nohunni hizbe hizbete ledo mimmito qasate dandiitawo. Ku'u ko'ee shaate dandaanno. Konnira duduwo macciishshineemmo wote ayeti konne duduwo coyi'rihu? Mamaanni dayi? Mamaanni dayi? Mamii dayi kuni kaimisi mamaati? Mayira yii maminni dayi kuni duduwi? Hakkoye dayinowa dargasi seekkine huwante xa kuni duduwi ane afii fuliro wole goddaasaanso abbaatu qe maati yine la'ne duduwate hasiisawo. Na Phaawuloosi Girikaawe Ayihudaawe ikkeyokkiha beete meqidese eessiyo yite kaphunniiti kassassiyo yaate. Na shitasira ka'eenna Roomaawichu xaansa Roomaawete Maganu anfokki mannaati yinanni. Hakku manchi shaalaqichu kaa'leennaati reekki gatinohu yaate. Paaster Mootichu Batise Maatewose dancha gede xiinxallonke suffayi no. Baxantinoe roduuwa macciishshaanonkenna daa''ataanonke Maganoho bayiru galati iillosi. Kowii suffa xa'mo'ya ikkitaahu Phaawuloosi hakko shaalaqi daye haaresi harayi hee'reenna mitte xa'mo kayisinota dagate albaanni hasaawate hedosi sayisate mitte xa'mo xa'minota shaalaqa la'neemmona hanni hattee giddo noo hedono haranse kayisattonke paaster. Eshi Phaawuloosi angasi usurreenna angasi usurame hakku shaalaqichu ledonna wole daga ledo hizbete ledo hara jammare yaate wottadarootu gibbeete rayinohu hakko harayi hee're shaalaqicha yeemmori noona eeggatena yeemmori noona fajjie yee xa'miyo. Girikete qaalinni na wona giwara hedihonkunni galagalenni Tarsasete ilamoommo yee kulita wona isi Gibitsete dangohokka Gibitsete dango Ayihudichaatikka yee hedihona Tarsasete ilamoommo yee kulita ishshi xa maati yaattora afiroottori coyi'ri yinosi yaate. Hakkuyi gedensaanni uurre Ibraayisxete qaalinni coyi'ra jammari. Ibraayisxete qaali coyi'ra jammarita macciishshitinosi qaalesi baalu baxawa yaate. Ani Sidaaminya coyi'reemmose Sidaaminya egentinoyi baali muushshitinay gede wodanku gibbe noori qaalensa coyi'ra jammarita macciishsha jammartinosi yaate. እና hakkuyi gedensaanni usurtinoonte ballo yaanni umo gargadha agure Maganu isi giddo abbiyo soorro isi giddo ikkeworicho qola jammareyo yaate. Terseesi yinanni darga ilamiyota Gamaaliya yinanni manchi egennaamu አስተማርትንቺ rosiisaanchi hunda ofolle timirtesi hakko gudeyota egennosi isiti shiinqa calla ikkitukki qacce qacce afa calla ikkitukki seekke egenniyota higge seekke tamaariyota tamaarro manni giddo mitto ikkiyota kuliyonsa yaate. ክርስቲያኗ ሾራይ ሀራታ ቤተ ክርስቲያንና ባላ ጩፊሺሾታ gedensaanni Damasqote noo ክርስቲያና usursiisate Ayhudootu marootiwiinni Ayhudootu gashshaanowiinni fajjo uyitaasi gede xa'me woraqata adhe Damasqote noo manna shorrate usursiisate harayi hee'reenna doogote Yesuusi xaadiyosita qaale macciishshiyota xawaabba laiyota Saawol Saawol maara shorrattoe yinosita ayeti ati mooticha'ya ati shorrattoehu ani Yesuusaati. Yesuusi iiman Phaawuloosi uullan Yesuusa ayisseso shorri roduuwa'ya manna shorra Yesuusa shorra Yesuusi ooso shorra Yesuusa shorrate. Te alame aana Yesuusi oososi baxawo geeshsha ayino dibaxa. Aye alee assila insaraati reyino. Mayiraati ati aneta ooso shorrattohu ane harunsitaare shorrattohu dino. Mayiraati insa kisoottohu dino. Ane mayira kisattoe? Ane mayira shorrattoe? Ane mayira shorrattoe? Ayeti ati ani ati shorrattohu Yesuusaati. Hakkuyi gedensaanni maassammora hasirattoyya? Demaasqo harawo gede kullosi. Illesi ba'yo massanganna Demaasqo hariyo Anaaniya yinanniha wongeela tamaarsiisaa soyinnasi Maganu hakku mare anga wore tsaloote asse illesi fa'nantawo gedenna ayyaanu dirraasi gede asseyo xammaqamiyo hakkuyi gedensaanni taaga shorraano beetekiristiyaane taaga shorraanoha Maganu looso galagale umisinni tamaarsiisa jammarruta tenne kuliyonsa yaate. Tenne kulawote kulaa እንዳውም መጨረሻው ጣ hakku doogote xaadiehu doogote xaadummohu Yesuusi wole dagawa ahzaabet niwasoyinoe insa marte kulie insa rasu insa wasoyinoe hakkoye su'ma kayisoote ahzaabe wasoyinoe yaanno qaale macciishshitu wote likkete alee hanqitiyo likkete alee hanqitiyo shitaasira ka'io hakkiichinni xa kuni shalaqichu hakkawote massitine gantinanni xa'mesi qorre massitine gantinayi qorre yinosi yaate. Gantinayi qorre yeenna massite uulla goxisse bedeeddusihu gedensaanni barxa yaanno gede assite uulla xa ganate qixxaabba heedheenna mato halaqichaho mayyaannosi Ka'ne xa Roomawicha togo assitinanni Roomete ilama Roomawicha yino. Hakkawote Roome alame baala gashshitaareeti. Roomawicha bushano asseenna diganna. Usurro ikkina Roomawicha dikinsa. Isi ilamasi Ayhudaawete ikkina Roomu zeegaati yaate. እና hakkoye dikinsa. Ane Roomu zeega afiroommoha togo assitine gantinae yiita masaloqichu waajje ada usurra anga usurroommohu togo assinayi hee'noommohu Roomawichahoni yee wona abbeyota agure gantinoonte kuni manchu Roomawichahona yino yaate. Kawichi tamaarreemmori lowori no. Mitte Phaawuloosi umosi gargadha umosi ho'la agure kassasameyo guddayera ante ndassoomote gashshitinoonte gatenaten togo togo yaa agure Maganu assiyosire heeshshosi ikkite soorrantu gara kula jammari yaate. Mitto amarre xa wongela tamaarsiinseemmota bire bire mannu anga Pheexiroosi assita Phaawuloosi assita kullammonku ninke uminke heeshsho giddo Yesuusi assire kulate kullayote mannu macciishshate maccansa fa'nantaho yaate. Dila'ine ane umo'ya la'e taagalla ka'aanni hee're tenne beetekiristiyaane shorreemmo. Taagalla ka'aanni hee're Yesuusi reyote kaino yitae sabbakkaare shorra hareemmo. Xa umi'ya ani taaga shorreemmo umi'ya ani xa Yesuusi kainota sabbakayi noommo. Baxeetini di isi leelleennaeeti isi kuleennaeeti heeshsho'ya soorranteennaeeti. Ane la'inayi tenneeti yaate. Insa hage wodaninsa kincho ikkino daafira ammana hooggo ikkina Phaawuloosi giddo soorro ikkitinota ayino laate dandaanno yaate. Bayira soorro. Berolla diinaho, berolla ka'aa hee're beetekiristiyaane shorraho. Xa umisi shorramaa ikkiwote heeshshosi giddo ikkeworichi no yaate. Phaawuloosi umosi ho'la agure heeshshosi giddo Yesuusi assire hattee kuliyonsa. Na hakkuyinni ani Roomawichaho yee garafamikki gati digaranfisi hakkaanni hige sai yaate hizbete albaanni ikkiti xaa geeshsha tenneeti yaate. Paaster Mootichu Basse Maansirohe dancha gede asseeti xawissayi noottonkehu. Suffaho xa'mo'ya ikkitaahu hakku Roomu wottaaddari massagaanchi Phaawuloosi Roomu mangistera qarra abbaaha ikkinokkita buuxi gedensaanni tini haja Ayihudete giddo qarraati ikkiina Rooma iillitaata ninke la''aata di''ikkitino yee muri gedensaanni hakkoye insa songora coye koye la''aa gede galagale qoliyonsana hanni hatte songo albaanni ikkirichono hattoyi haranse shiqishattonke Paaster. Ishi Maganohe kuri xa Ayihudete marote Ayihude gashshitaari wolqa afidhinoreeti. Afidhuro shaate gatisate. Kiironsa lamalawo ikkitawo yine hendayi. Egennaamo manna tamaarro mannaati timirtete. Dureeyyete. Farisaawota. Na Phaawuloosi bashshonsa giddo mitto. Na kuni manni Yesuusa nafa reyanno gede sayisse uyitinorinsa. Mannu baalu likkete alee waajjawo mannaati yaate. Insawa shiqa yaa waajjishaarichooti. Na Phaawuloosi insawa shiqino. Insawa shiqihu gedensaanni uurre roduuwa'ya anda techo geeshsha Maganu albaanni danchu wodaninni isi xaqqa'mino qaali diwodanahona hillinaho yaanno qaale mittore busha assinanni wote assitoote agure yaanno richi macciishshinannirichi Xoneemmo tontone aguri yaanno. Sunu yaas wodani giddo wodanikkira coyi'raarichi no yaate umikki giddo. Ani roduuwa'ya xaatecho geeshsha Maganu albaanni dancha hassawi danchu wodani tiiroommohu tewo geeshsha yee coyi'ra jammarita hasi'riyoore nafa coyi're gudikkinni liqe kaahinichu qeesootu halaafichi gashshaanchi afoosi ganne gana Maganu albaanni danchu wodaninni yee calla coyi'ra jammarita yaate. Hedo Magano yaanno su'ma insa ayirrisahunni asse woshshihu garu nooro diafoommo. Mittore yinota nafa gudikkinni afoo gannesi. Hakkii Phaawuloosi ko ati ati koodinona ati noorunni buurroonni huxxi girgiddi. Ane firdete wombare aana uurrite halaale farada agurte ane ganne yaatto yee coyi'ri. Ati nooruyi buurroonni huxxi girgiddiya aana laatto la'nanni wote biifaahona giddo kayi biifaaha dikkino yaate. Hegeda kuni Phaawuloosi afii fullu daafira ikkina taaga Yesuusino nolla. Maatewoosi wongeela lemiina sayikkita la'iniro Farisaawota ki'ne waamma labbinanni. Dancha gede ikkite gobbayido biiffiyo waamma. Giddo kayinni miqqanna bowaare afidhino waamma labbinanni ki'ne yee taaga Yesuusi yinotella. Xaano Phaawuloosi ki'ne la'nanni wote aana buurroonni girgidda faayya lawatto ati yee kulinosi yaate. Hakkuyi gedensaanni isi ledo uurritinori ati liqe kaayinachatona qeesootu halaafichatona ati yite hanqiteenna roduuwa'ya ani diafoommo hattee qeesootu halaaficha ikkinota liqe kaayine ikkinota diafoommo ani yino yaate. Hakkuyi gedensaanni lai wote xa insa lamewa badantinoreeti. Gamu Farisaawete, gamu Saduqaawiyaanete. Mayyaate hatti mereeronsa insa mitteella xa hakko ofollitu ikkina mitteensa giddonsa badooshshu no. Saduqaawiyaanete yinanniri mannu reyote kaannota kaanota diammanta. Reyoteori waammatenni ka'aata diammanta Saduqaawiyaane. Saduqaawiyaane ammantakkiri wolu maati? Sokkaanote diammanta, sokkaano noota diammanta. Saduqaawiyaane onte maxaafa Museta calla ammanta yaate. Zefixiratinni jammare Zedaagimi geeshsha nooha agurranna hakkiichi sa'no maxaafa diammantaare. Farisaawiyaane kayinni wole nabiyatete maxaaffano ammantao, reyinohu ka'aatano ammantao, sokkaanoteno ammantaareeti yaate. Phaawuloosi hakkiichinni ani Farisaawichaho yee kae, ani Farisaawichaho, Farisaawichu beettooti yee coyi'ri yaate. Lamewa beehantinota afe insa xa lamewa badateeti yaate. Tamaarro manchooti kuni busule mancho. Hattee macciishshiti Farisaawiyaane ati Farisaawete hakkiinni mereeronsa lamunku mereero gibbo ikkitino. Lamunku mereero gibbo ikkiteenna xaano hakko noohu motolikichi konne cancu giddo konne mancho shitaakki gede hoole isi haare fushsheenna hatte shongonnino hakko sibsawinnino Phaawuloosi wona shinanni noonnihu reekki fuleyo yaate. Tenneeti hakko ikkirichi. Paaster Mootichu Batte maassirohe xa'mo'ya gudayi noommo xa mitte xa'mooti goofinocho gattaeti. Hakkuyinni sufe Phaawuloosi hatte songowiinni Qisaariya sa'ao gede assinoyita la'neemmona hakkiicho noo hedo xaphi asse kayisattonke. Ishi Maganohe xaa geeshsha la'neemmohu maati? Sheexaanu manna xaqqa'me Phaawuloosi afoo sammi assate assinokkiri dino. Harinokki doogo dino, wo'naalinokkiri dino. Maganu kaa'lanna umiyoota bale Maganu riwe hunalla woriyo woshshaado Maganu sayisannasilla Phaawuloosi techo geeshsha iilliyo yaate. Qeelaay lubbo higganna isino ammanasino mitte higeno agurikkinni insano agurre ballo shitinoonte yeeno huuccirikki ani tenne agureemmona ki'neno tenne agurre'eno yiikki ammanasino kaajje xaa geeshsha Maganu kaa'lannasi keeshshiyotaati la'neemmohu doogo kalaqanna fulannota furcho Sheexaanu cufaa wote Maganu hattee Sheexaanu cufeyoota furcho fanannaati xaa geeshsha iillineemmo. Na Hawaariyaatete looso lemiina sasenna tonaa mitte la'neemmo wote layikki barra hakkii fulihu gedensaanni Maganu Phaawuloosira mulesi uurre togo yii. Mulese uurre yaa Maganu Maganu qaale. Mulesi uurre Phaawuloosi Yerusaalamete gede Yerusaalamete ane farci'ritto gede Roomahono marte ane farci'rattona waajjitooti yiinosi yaate. Xa haratto waajjitooti yaate. Hari yaate. Waajjittokki hari yaate. Na hakkuyi gedensaanni Phaawuloosi usurame hari yaate Qiisaariya hari gara kuleemmo'ne yaate mito shoollo ikkawo manni gambate torbitiyo Phaawuloosiha amaalanteyo yaate. Tenne affini dire taagano tenneni ikkikki gati xa hiissinoyya Xaggeessi'nayiri maati? Roomaawuyaan ikkiyote Phaawuloosi kaa'litannaati la'nayi aanni noori yaate. Mangistete gobba gashshitaari widoonni noori Phaawuloosi kaa'litannaati la'nayi ikkiyote. Maganu insa widoonni hige irkisannaati la'nayi xaa geeshsha. Hiissino yataati xa hiissineemmo yite shoollo ikkiteyo manni xaarteyota sagaleno dinteemmo waano dangeemmo Phaawuloosi reyikkinni iso shinummokki dinteemmo dangeemmo angummoro tenne assonke intummoro togo ikkino yite xaarte ka'e Phaawuloosi shineemmo hiitto assine shinoyya assine shineemmohu kuri xa Ayihudootu marootiwa martine ki'ne masaluqichuwa manna sokke. Hanni xa lende qorreemmona Phaawuloosi qorreemmorichi noona lende iso seekkine qorreemmona ninkewa soyi yitine manna sokke. Hakkuyi gedensaanni ki'newa daye nafa iillikkinni ninke iso shineemmo yitine. Ki'newa daye iillikki shineemmote. Tenne amaalanta wote Phaawuloosi rodoo iltiyo beetti hakko macciishshanni insataati. Hattee daye Phaawuloosiwa kuli. Phaawuloosira kule xa tenne anera kulittoeta marte matoloqichaho kuli yee wole matoloqicha Phaawuloosiwa nooha woshshe Phaawuloosi konne beetto matoloqichaho kulannori noona eeggatena masaloqichiwa iillishi yee kulinosi. Hakkii masaloqi hakku masse ku'uyira aliidihura masse kuni beetti kulaaherino yee Phaawuloosi soyenna abboommo na kulaaheta macciishshino. Hakko beetto angasi amade gobbara fushshe maati kulattoeri yeenna shoyilloo ikkitawo manni gambate Phaawuloosi shinummokkinni dinteemmo dangeemmo yite xaarte ka'ino daafira assitaara xa atewa manna sokkaraati. Qorreemmona ninkewa soyi yite Beetekiristaane gashshitaari atewa manna sokkaraatina Phaawuloosi insawa mare iillikkinni doogo shinasiraatina Phaawuloosi haraakki gede yee isira qummi assiwe yaate. Eshi xa tenne anera yiittoeta mittuno macciishshoonke yee hakko hashsha soodikkinni yaate hashsha wottaadaroota qixxeesse iso Qiisaariya soyenna hariyo yaate. Soodo shinasira agarre hee'noyi hakkuyinni ka'nohunni Phaawuloosi reyikki gatiyo yaate. Phaawuloosi waajjitooti ani ate ledo noommona koye anera masakka Yerusaalamete anera uurritto gede anera farci'ritto gede ono Roomahono farci'rattona waajjitooti yiisi Magani Phaawuloosi ledo hee'reenna xaa geeshsha Phaawuloosi qeelaye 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 harannaati la'neemmo yaate. Doogosi la'neemmote qarruno noote qeeleno noote. Diinu huxxa huxxaa Maganu ayyaani hakko huxxa diigaho yaate. Diinu bale umaho Maganu ayyaani hattee bale diwehuna yaate. Diinu woshshaado woraho hatte woshshaado Maganu masalaale kaxxine sa'nayita assawo yaate. Hatto ikkayi Phaawuloosi techo geeshsha hatto ikkayi harannaati Phaawuloosi la'neemmo. Paaster addinta mootichu batte maassirohe baxantinoyi macciishshaanonkenna daa''ataanonke techo tonaa mitikki xiinxallonke aanano Maganu addi hedo addi roso uyino'neta baalanko uyinonketa ammanneemmo. Mootichu maassaminoha ikko. Tenne hedo gundeemmo woyite lame coye calla ane widoonni wore kae huuccattote gundammora mootichu baxilli huuccireemmo'ne. Mittu coyi Phaawuloosi Iyyerusalamete kageeshshi qarri iillaasita diino mulla hedoteyina woyim diino mannu kulisiteyina Maganu ayyaani kulayi hee'reennasi nafu Iyyerusalamella digateemmo yee harinota la'neemmo. Mayira tenne assino yinanni woyite lame coye la'neemmo. Mittu coyi hakkiicho noo roduuwira kaa'lo haa're ha'rate mageeshshi mixo wodanisira galtinota Maganu qaali kulanno. Layinkiti kayinni isi addi addi dagate mereero Maganu ayyaani horoonsi're kalaqino beetekiristiyaanna Iyyerusalamete noo beetekiristiyaane ledo xaado kalaqqe mitte beetekiristiyaane ikkitara mageeshshi halcho noosita la'neemmo yaate. Hattee assa hoogoommeronna Iyyerusalamete beetekiristiyaane Iyyerusalamete dagate mereero noo beetekiristiyaane dagayita ikkite hakkawaro farcidhe gattoommero xaa geeshsha noo beetekiristiyaane aana abbawo qarra hedote la'a dandiineemmo yaate. Lowo geeshsha wodaninkera galtawo hasiissawo hedooti. Layinkitinna goofimarchuyti kayinni maati? Iyyerusalamete noo beetekiristiyaane umise hakkiicho noo Maganu mini massagaano uminsa Yesuusa ammantino uminsa Phaawuloosi adhate wodaninsa hedonsa mageya dunkitinota la'neemmo. Hakkuyira Maganu lowo geya kaa'lansara dandaannoha lowo geeshsha insarano irko ikkara dandaanno Phaawuloosi insa mereero keeshshiishate Maganu wole widira qole ha'ra assinota la'neemmona tewono ninke beetekiristiyaanna giddo addi assine Maganu uyinonsa kaayyo uyinonsa ayyaana horonsi'ratenna jawaachishate hasi'neemmokki wodananke uyinoommokki roduuwi mageeshshi irko Maganu miniranna loosira ikkara dandaannori ninke kayinni base uyinoommokki daafo kaa'linoommokki jawaachinshoommokki daafo ninkerano irko ikka Maganohono looso loosa dandiikkinni aje gatayi noota woyi wolewa harayi noota la'neemmo woyite lowo geya huluullisaa coyeeti. Tewo ani kaa'lammora ani jawaachishammora hasiisaahu ayeeti yine meessaneene giddo qolle la'nammora hasiisaataati. Techo Magani qaali kulaankehu techo xiinxallonke gumulankera albaanni Mootichu addi asse maassi'rinonke daafira galaxxinayi. Maganu albaanni ikkineemmo. Daggawo lamalawa 12 xiinxallonke Qiisaariyaho usurama yitaata la'neemmoha ikkawo yaate. Magano galaxxino. Annankenna mootichanke tenne kaayyo daafira, konni rosi daafira, bayiru konni baxillikki daafira Mootichu Yesuusi su'mi galaxxineemmo. Maganonkenna Annanke, tewono ninke ate albaanni sumboommokkire nafu ikkinummoha ikkiro, daafuraamma atera diinna nafu ikkinummoha ikkiha ikkiro, ate baxilli bati'rinonke daafo, ate maaro batidhinonke daafo, techono galagalle annanke yine woshshinammohera kaayyo oottonke daafo galaxxineemmohe. Tini kaayyo kayinni hegerera togoo suffaata di''ikkitino. Mitto barra uurritaatanna xalaluno xalalu, cubbaataammuno cubbaataamimmasi sufo yitaa hedo iimi fultaata anfe techo doogonke ate ledo suwisinsammora heeshshonke atera uyinammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Addi assite paasteri maassi'rattora macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala insa ledo ikkattora huucci'neemmohe. Gobbanke daganke addi assite la''attora daganke mereero keeru, hagiirru, lopho ikkitara bushu duduwi, bushu coyi ate su'mi daganke mereeri ho'lara huucci'neemmohe. Galaxxineemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi. Ameen. Daggawa lamalara xaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassami. Yesus tollicho urre waalchokki gangananna urosi macciishshite baanittos roe auna ati baddiya fotoya nugusuita urosi waalchokki gangananna meggefaanittos ወይስኒ ግበና አጉረ ዱባራይጊ አቻኪ መገዳይ አፎቶሮአልንቃግ ኢየሱስኖ ለዶኪ ኢየሱስኖ ሚነኪ ኢየሱስኖ ቃየኪ አነ ላይሪ ሾኪ ላይሪ ሾኪ።